Россияның Көдээ ажыл-агый яамызы арат-фермер ажыл-агыйларның аразынга «Агротуризм» деп федералдыг мөөрейни чарлаан. Ооң кол сорулгазы көдээ черде малчыннарның ажыл-амыдыралын сонуургаар күзелдиг кижилерге көдээ туризмни сайзырадыры болур. Мооң мурнунда-ла 2009 чылдан эгелээш Россияның регионнары, ол ышкаш даштыкы чурттардан келген аалчыларны удаа-дараа уткуп, хүрээп ап, амгы үеде болза агротуризм төлевилелин боттандырып эгелээн эрес-кежээ херээжен кижиге хуузунда дузалал ажыл-агыйлыг дары-сүү данзырүүнү хамаарыштырып болур. 2009 чылда көжүп келгеш-ле, мал-маганныг көжүп келгештиң, кажаа-хорааны, кыштакты туткаш, олчаан бо черни турлаг кылып алгаштың, Тес-Хемден көжүп кээрде 100 малдыг көжүп келген мен. Ол каш дээрге 200 хире өшкү, хой база анай хураганныг өшкү, хойлуг көжүп келген мен. Бода малым саны эвээш, алды-ла бызаалыг инектиг көжүп келген мен. Бо черни өөренип көргеш, шинчилеп көргеш, ачам улуг назылыг малчын кижи, кады мээң-биле көжүп келген турган, шинчилеп көргеш, бо чер болза бода малга тааржыр чер-дир деп сүмелээштиң, бода малдың баш санын өстүрер кылдыр мындыг даалгалыг ажылдап чыттым. Бо үеде бода малым саны болза 100 баш ажып турар. Саарын инектерим, 30 баш саарын инектиг мен. Ажылымга мал-маганым азырап малдавышаан, демчээриштир болза, сүт саан болбаазырадыр болза, ындыг ажылды база кылып чорудуп тур мен. Хоорай болза бистиңден ырак эвес, 50 километр. Хоорайже болза хүннүң-не сүттү, чаа сагган сүттү чедирип, чаа кылган быштакты изии-биле чедирип болур ындыг аргалары бар. Ынчангаштың ындыг ажылды база демчээриштир кылып чорудуп турар. Мээң бо ажылым болза, аалчылар хүлээп алыр ажылымны болза, чугаалаар болза, агротуризм дээр. Мен бо агротуризмни 2016 чылдан бээр ажылдап эгелээн мен. Ол ынчан болза бистиң болза дыштаныкчылар чүгле даштыкы улустар азы болза бистиң Россияныңдан келген демги солун-сеткүүл, телевидение, чырыдыкчы улустар кээр ындыг боор чорду, ындыг улустарны хүлээп ап ажылдап эгелээштиң. Ол улустарны каш катап улустарны ынчаан ажылдапкаш, бичии билипкештиң, ындыг болза мен улустар хүлээп ап, дыштаныкчылар хүлээп ап, акшалыг кылдыр ажылдаар болзумза эки-дир деп ынчыг сорулга салгаш, ийи дугаар өңнү салгаштың, дыштаныкчыларны акша-биле ажылдап, хүлээп ап эгелей берген мен. Дары-Сүү Ивановна даштыкыдан, иштикиден келген туристерниң хонар-чыдар, дыштанырынга таарымчалыг тыва өглерни база тип алган. Оон аңгыда хойтпак тигери, ааржы, курут, чөкпек, быштак базары дээш оон-даа өске тыва национал аъш-чемни кылып белеткээриниң аргаларын айтып берип, сонуургадып турар. Мээң кол-ла даштыкы-даа, бо чурт иштиниң-даа болза аалчыларын кол сонуургадып турар ажылым чүл дээрге, бодум болза малчын кижи мен, мал-маганны азырап, бо турлагда мал-маганны азырап чурттап олурар. Ында чүү бар дээрге, инектер, саарын инектер, сүттүг хой, өшкү, аът, теве деп мындыг 500 малды малдап орар мен. Ол болза дыштаныкчы улустарга кончуг сонуургаар малдар болур чорду. Теве база, ылаңгыя теве болза, чурукка тырттырып, чарашсынып, тудуп суйбап аар ындыг мал чорду. Ооң кадында чаш төл төрүп турар үеде, часкы үеде, мал төрүп турар үеде, чаш бызаалар, чаш анай хураганнар турар үеде база дыштаныкчылар дыка сонуургап, мал-маганны сонуургап кээр. Бодумнуң черле мал-маган тудуп турар кижи болганымда, келген аалчыларны бодумнуң кылып бүдүрүп турар чемим-биле шайладып турарымны мен онзалап чугаалаксап турар мен. Чүге дизе хүннүң-не саап турар сүдүм, чаа хайындырган сүдүмнү хайындырган дараазында изии-биле улуска, аалчыларга сөңнеп, база ол чаа сагган сүттен быштактарны кылыр чордум, аңгы хевирлиг кылдыр баскан быштак болгаш шөйген быштакты, ол дээрге тыва улустарның черле чаңчылы тыва быштак кылыры. База бова, боорзакты база келген аалчыларга шуут ана чаа изиг хевээр кылдыр салырын бодаар чордум. Тыва улустарның база шаанда хлеб орнунга чип чораан чеми бооп турар. Чаа, ооң соонда шупту ааржы, чөкпек, курут дээштиң черле тыва чемнериниң шуптузун-на келген аалчылар сонуургаар, келген аалчыларга салыр кижи болдум. Ам немей теве садып алыр ындыг бодалыңар бар бе? Теве мал дээрге ховар мал бооп турар Тывада, эвээш санныг. Бар тевелер болза, амгы үеде болза күрүне тевелери бооп турар. МУП, күрүне бүдүрүлгелериниң тевелери бооп турар. Оларны болза садып аары база чизелиг, отчёттуг, ынчангаштың мен теве тыппайн. сургап турар. Чаңгыс теве чалгаараар боор чүве-дир, харын черле бирээ тевени садып аар аргазын көрүп тур мен. Кызыл кожууннуң Кур-Чер суурдан ырак эвес Кара-Чыраа деп черде агротуризмни хөгжүдүп ажылдап чоруур малчынга электри азы чырык хандырылгазы база эргежок чугула. Айтырыгны шиитпирлээр дээш болур чугур-хемчеглерни ап чорудуп турарын Дары-Сүй Ивановна база чугаалады. Чырык хандырылгазын бо хүннерде дыка хереглеп турар мен. Бир дугаарында боттуң бо черле малчын кижиниң чуртталгазынга база херек болуп турар. Бистиң болза бо черде суг айтырыы берге, ынчангаш бистер демги ол глубинный насос дээр, хандыры болза 100 метр чыгыы черни каскаштың сугну үндүрүп алган бис, мал-маган болгаш ижер суувусту оон ап турар бис. Аңаа болза үрелиишкиннер дыка хөй таваржыр чүве-дир, бо генератор-биле ажылдаарга, чарыгдалы база улуг боор, бензин-биле ажылдаар. Ооң кадында инектеривис база саны бажы көвүдээнинден саарда инек саар машина-биле саап турар бис. База-ла чарыгдал, база-ла үрелиишкиннерге таваржып турар бис. База оон ыңай дыштаныкчылар кээр, кайыын-даа кээр дыштаныкчылар, дыштаныкчыларга болза чырык дыка-ла херек бооп турар. Бо хүннерде мен чырык талазы-биле айтырыгны шиитпирлеп, кылып чорудар ужурлуг ажылдарны чорудуп эгелей берген мен. Дары-Сүй Данцүрүн чүгле агротуризм-биле кызыгаарлаттынмайн, көдээ амыдыралды сонуургаар, арыг агаарга дыштаныксаар өг-бүлелерни хүлээп ап, тыва чоннуң амыдырал-чуртталгазында эң-не өөрүнчүг байырлалдарны база маңаа эрттирип алырын чөпшээреп турар. Сөөлгү 2 чылда болза ажылым арай бичии кошкаш кылган, чүге дизе бо пандемия, ындыг карантин деп чүве тыптып келгенинден, даштыкы хамаатылар кээп шыдавастай бергенинден ажылым бичии чорбастай бээрге, ооң ажылын база бичии өскертир арга-биле бистиң чурт иштинде дыштаныкчыларның сонуургалын өөренип көрүп турар, шак ындыг улустар-биле ажылдаар болза эки-дир дээштиң, ындыг ажылдарны кылып чорудуп, база ооң иштинде бистиң тываларның шаандан тура чаңчыл болган чаңчылдары бар. Канчаар-даа аажок хажыдып эртип шыдавас, ол чүл дээрге чаш уруг дою, келин кысты айтырып алыры дээн ышкаштың, хылбык дою дээн ышкаштың ындыг ёзулалдарын эрттирерге тааржырын өөренип көрүп алгаш, ындыг байырлалдарны база эрттирип көрүп, ынчаар ажылдап эгелей берген мен. Тываның Баштыңы Владислав Ховалыгның киирген саналы-биле республикада арат фермер болгаш көдээ ажыл-агый кооперативтери тарып алган тараазы азырап турар мал-маганның продукциязының бүдүрүкчүлүг чоруун чедип алыры чугула. Саян-даа көдээ ажыл-агый кооперативи бо негелдени база үе-шаанда күүседип, саган сүдүн база оон кылган янзы-бүрү продукциязын Кызылдың садыгларынче дужаап турар. Силер ам сөөлгү үеде кандыг ындыг угланыышкын ажылдап тур силер, көдээ ажыл-агыйның бүдүрүлге бе азы кандыг? Сүт бүдүрер бүдүрүкчү мен, чүге дизе болза 2014 чылда Тывага болза демги тускай программа турган, «Чаңгыс суур – чаңгыс бүдүрүлге» деп программа-биле кылып чоруттунган ажылдарга мен Целинная сумузунда сүт бүдүрер модульну чыып, эптеп кылган цехти болза тургускаштың, хүнде болза 1 тонн бүдүрер цехти тургузуп алгаштың, аңаа болза 8 чыл иштинде ажылдап турар мен. Ында болза сүттүң беш янзы чүүлүн кылып турар цехтиг мен. Сүт боду, тарак, кефир, сметана, творог база сливочный маслону кылып бүдүрер дериг-херекселдиг. Ооң кырынга бодум болза бо өөренип кылып чорудуп турар, кылып-ла билир өөренген ажылым тыва улустуң баскан быштаан кылдыр бодум тааштырып алгаштың, быштакты кыш шай чок кылдыр үндүрүп кылып турар мен. Мээң болза бо кылып чоруп турар ажылым сүт болганда, бодумнуң саган инектеримден хүнде, хүннүң-не сүттү хоорай Кызылче сайгарып чоруп ужурга таваржып турар бис. Ол болза Кызыл хоорай бистен 55 километр черде, чогум ажырынга чарыгдал меңээ бар-даа болза, мен ону эки ынчаан сеткилимден амырап ажылдаар мен, чүге дизе сайгарыптар, сүдүм сайгарыптар садыгларым база точкаларым бар, манап турар. Хүннүң-не свежий сүт кээрин манап турар. Ол болза чүл дээрге хоорайда демги ол көдээ продуктулар садып турар садыглар болуп турар. Оон ыңай болза демги ол рынок, демги ол Гаруда база ам бо үеде болза «Белек» аттыг садыг-саарылга төптери мээң сүдүмнү болза хүннүң-не изии-биле, свежий-биле манап турар. Инектеривистиң уксаазын чылдан чылче экижидип чоруур бис. Бо үеде болза арыг тыва эвес, арыг орус эвес, хайнак инектерде чоруп турар. Ам ол ынчап кээрге сүткүр болуп турар ол инектер? Ийе, харын сүткүр, эъткир талаларын база көрүп тургаштың, кышка база инектерниң кышта эки эрттирер байдалын көрүп тургаш, инектеримни болза бо үеде тыва болгаш симментал инектер-биле хайнакташтыр алгап, бажыңдап чорудуп тур мен. Бо черге канчаар-даа аажок хөй мал чеми херек чер деп, мал чеми херек. Чүге дизе кыжын болза как хире сүт алыры, как хире чем белеткеп алганындан хамааржыр. Бо үеде болза, бо чылын болза, бо чайгы үе арай биске мында изиг хүннер болгандан каңдаашкын болупту. Сиген ширбээшес бо үеде кезе эгелей бээр турган бис, ам арай сигенивис чавыс кезер арга чок, ам манап тургаштың кезер мындыг сорулгалыг бис. Кайыын сиген кезип белеткеп тур силер? Бо чоок Кызыл кожуун девискээринден бе азы өскээрден алыр силер бе? Бистер болза бо Таңдыда болза, Таңды кожуунда, кожавыс чыдар Таңды кожуунда «Земля надежда» деп СПоК-биле катай ажылдап турар бис. Ол улустарда бо хүнде болза мал чеми кылдыр белеткээр сулавысты ында чажып тарып алган бис. База бо бодувустуң шыйдырып алган черивисте кирип турар сиген шөлдеривис бар. Оон болза сигенни кезип ап белеткеп аар бис. Ырак эвес, 5 километр, 10 километр черде. Бо каңдаашкын болган соонда бо чылын кайы хире ындыг мал сигенни кезип аар деп бодап тур силер, кандыг? Сиген болза бо чылын ам хөйнү белеткээр болза эки, кыш болза берге кыш болур хевирлиг байдалын өөренип көөрге, ынчангаштың ам сигенни ам чүгле бистиң бо бар черивистен кезеривиске четпес деп санап турар бис. Өске сиген кезер черлерниң аргазын көрүп-дилеп турар мен. Кышты ындыг хүр ажыдарынга черле силерге чеже хире тонна сиген херегил, мал чеми херегил? Бистиң база шээр мал база бар, бо черниң база хары улуг, оозунда хат хадыырындан көрдүктээр, ооң ужунда шээр мал болза коданга тургустур кыштадыр апаар. Ооң кырында мээң база азырап турар азыранды, саалда инектерниң бызаалары, азыранды бызааларын база тургустур кыштаар. Мен болза 600 тонна сигенни белеткеп аар болзумза чедер деп ынчаар санаар-дыр мен. Дары-Сүүт Данцүрүннүң чугаазы-биле алырга, «Кара-Чыраа» туристчи базага дыштанып алган аалчыларның өөрүп четтиргенин илереткен чылыг-чымчак сөстери чеже-даа акша-көпээктен, алдын-мөңгүнден үнелиг ийи билекти сывырнапкаш, ам-даа бурунгаар ажылдаарынга идигни бээр. Ынчангаш чоокку үеде кыжын база дыштанырынга таарымчалыг чаагайжыды туттунган оран-саваны тудар, бичии уруглар ойнаар шөлчүгешти аңгылаар, ол ышкаш Тывада хо бар деп санадыр мал-маган, Тожунуң ивилери, Эрзин-Тештиң тевелери, Мөңгүн-Тайганың сарлыктарының хоютку азы дүрзү хевирин, ооң-биле чергелештир ивижилерниң тос чадырын тургузуп алгаш, келген туристерге сонуургадыр изиг күзелдиг. Мерген Ондар, Чайхаан Донгак, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».